Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek beach soccer, kot lekip nasyonal Sesel pou al partisip dan Copa Dar es Salaam ki pou fer le 22 Desanm Latanzani. Dernyen fwa ki lekip Sesel ti partisipe, zot ti fini trwazyenm pour ranport meday bronz dan sa konpetisyon parmi kat lekip, e sa fwa si zot pe mazin amelyor sa pozisyon parmi set lezot pei ki'n konfirm zot partisipasyon dan sa enn edisyon 2019. Sa delegasyon konpri 12 zwer pou kit pei Merkredi. Lekip nasyonal beach soccer Sesel pandan enn zot sesyon lantrennman yer Dimans 11 er bomaten kot Beach Soccer Stadium Roche Caiman. Bann zwer ki anba gidans lantrener Harold Cowles ti paret tre anform la ki zot pe fer bann dernyen preparasyon pour partisip dan Copa Dar es Salaam pour en dezyenm fwa. Me selman sis zwer ki'n deza gout sa konpetisyon ki ti fer an Novanm lannen pase. Lezot i bann nouvo zwer e remarkab se ki lekip i zenn. I annan en pe letan ki preparasyon ti'n konmanse pour sa konpetisyon ki pou fer Latanzani. Preparasyon, mon, in al ase byen. Se enn de pti konstrent lo kote zwer ki nou ti ava anvi anmennen. Ou konnen, tou kou i annan sa bann pti problenm koumsa, kot annan ou bezwen zwer pa pe ganny release pour vini lo kote travay. Me selman an gro, preparasyon ase oke. Dernyen edisyon Copa Dar es Salaam ti annan zis kat lekip e Sesel ti termin trwazyenm pour ranport meday bronz e osi ranport tit pour meyer goalkeeper. Sa fwa si, bann organizater in konfirmen ki pou annan en total wit pei, akote Latanzani ek Sesel, pou osi annan Uganda, Malawi, Kenya, Lalibi, Burundi ek Mozanbik. Nou, nou target se, vi ki annan wit lekip, so, mwan, mon dir mon bann zwer, annou tap tou, kanmenm semifinal, annou sey arive, akoz mon konnen pou pli difisil ki avan. So, nou, nou pou al sey nou best ki nou kapab arive. Lekip nasyonal Sesel i konpri 12 zwer sorti dan senk diferan lekip parey Equator, One Stone, Stormy Taka, MLUH ek Sorry. Terence Ahmad ek Hansel Coeur de Lion i de zwer ki ti partisip dan dernyen edisyon Copa Dar es Salaam. Ki lekspektasyon sa lannen, nou ti fini trwazyenm dernyen fwa? Sa lannen, nou'n fini war en pe lafors dan lezot tim. So, nou'n fini war mannyer nou pou atak zot. E defwa nou pa konn bann larestan ki la, me selman nou kapab, akoz vi ki nou deza bat enn ladan, oke. Selman nou kapab fer li. Sa lannen, mon krwar nou bezwen al all out. E menm tenir nou trwazyenm plas, eben, kanmenm en dezyenm, nou kapab sey al targete. Konpetisyon li menm, i tough menm laba. Sa, preparasyon menm la. Preparasyon ase normal li. Zis kekfwa nou konmans training en pe tar. Bann zwer, i annan nouvo zwer, zwenn lekip la dernyen er. E mon krwar nou kapab fer en bon keksoz laba, kot nou ale. Enn bann rezon ki lekip Sesel i fer zot bann lantrennman dan sa gro ker soley Dimans bomaten, i akoz laba Latanzani, bann match i normalman zwe letan soley i for boner apremidi. Lekip nasyonal beach soccer Sesel i konsyan ki sa fwa si konpetisyon pa pou tro fasil, me napa nanryen ki enposib. Lantrener Cowles pou ganny lasistans Steve Hertel, Peggy Fremino i manager lekip, Wilna Figaro i zot fizyo e reprezantan Federasyon Foutbol kot sa konpetisyon ek sef delegasyon Sesel i Clive Delaurier. E sa konpetisyon Copa Dar es Salaam pou fer okour 5 zour ant le 22 a 26 Desanm ek en total 20 match ki'n ganny progranmen. Aprezan nou vwar foutbol, kot apartir 2020, Federasyon Foutbol Sesel pou konmans enplimant son plan stratezik 4 an avek bi pou relev foutbol parmi bann zenn etidyan, sirtou nivo primer. Sa plan ti ganny prezante pandan en premye Youth Football Forum organize par sa federasyon. Sa forum ti loportinite pour diferan akter dan domenn ledikasyon foutbol partaz zot lopinyon e fer rekomandasyon anver plan federasyon i annan pour fer foutbol parmi bann zenn fiy ek garson. Reportaz Myra Labiche. En montaz video ki reviv en aktivite organize par Federasyon Foutbol, byensir pour donn plizyer fi ek garson loportinite demontre zot talan dan foutbol. Bann tel aktivite i fason kot bann zanfan ki annan bokou talan dan sa spor i kapab ganny idantifye e pli tar ankadre pour devlop zot dan sa spor. E zisteman, sa video ti ganny montre avek bann partisipan sa premye Youth Football Forum organize par Federasyon Foutbol Sesel. Parmi ti bann antrener foutbol, refri, ansenyan ledikasyon fizik e osi bann antrener foutbol dan bann lekol. Sa forum ti ganny organize pour prezant avek bann diferan akter dan ledikasyon foutbol e bann ki annan bann rol kle an sa ki konsern devlopman sa spor, konn plis lo sa plan stratezik 2019-2022 ki sa federasyon i annan avek bi pour relev sa spor, sirtou parmi bann pli zenn etidyan. Tou bann federasyon enternasyonal in ganny demande pour prepar en vizyon 4 an, 2019 ziska 2022, lo ki kantite aktivite ouswa ki kalite aktivite ki bann federasyon respektif i anvi fer. E dan sa bann aktivite, youth football i kapital. Parey ou konnen, si ou napa en bon baz, definitivman parey ou war dan sitiasyon Sesel, ou napa en bon baz, i difisil pour ou kapab prodwi fri. Sanmenm sa ki ou war nou bann moto ki nou pe mete ki konsern zenn, si ou pou war nou moto grassroot, ou pou war pour dir nou le servi sa bann aktivite, pa selman pour ganny foutboler, me nou santi osi ki i annan laspe sosyal. E nou, parey ou war nou moto, nou anvi sa katalis kot i vini, kot nou servi nou bann aktivite foutbol pour osi sey ed lasosyete, dizon bann fitir sitwayen. Striktir sa plan federasyon i konpri target ankouraz lamazorite etidyan, fi konman garson, apartir laz 6 an pour konmans zwe foutbol e pour zot devlop en lentere dan sa spor, kot sa bann zenn a kapab partisip dan bann festival e bann tournwa foutbol. Sa plan i kontinyen pour fer provizyon pour gid bann edikater sportif fason pour swiv sa bann menm zanfan letan zot in ariv nivo segonder, kot la i annan bann lakademi ki zot kapab zwenn, avek lobzektif ki sa bann zenn a kapab menm arive zwenn lekip foutbol nasyonal. Sa plan i osi met latansyon lo beach soccer, diferan lezot landrwa inovatif kot foutbol i osi kapab ganny pratike, en skim pour bann zenn refri. Prezan nou, nou le prepar nou bann marmay, dizon, si nou konnen nou pran en konpetisyon anba 17 an, dizon 2022. Nou deza annan en group marmay anba 13 an, anba 15 an, whatever, ki pe prepare sa en pti pe. Me pour fer sa, ou bezwen bokou sipor. E zis pour mwan donn nouvel, e nou pe host Loufan anba 15 an, vakans out 2020. Nou deza pe travay lo la, en legzanp. E si nou santi by then osi pour garson, pour en pti garson. E savedir, nou bann marmay la, zot pe al konmans prepare la. I deza en pti pe an retar, me selman mon mazinen from now ziska. E parti nou progranm ozordi, nou donn zot sans pour zot asize groupe, fer bann propozisyon avek lafederasyon, rekomandasyon, bann konsern, akoz nou konnen osi annan konsern dan bann lekol, annan lack of equipment, akoz ou pa kapab pe travay, pe devlop bann zanfan, ou napa lekipman, capacity building, bann courses, e nou mazinen, menm si nou annan sa dan nou 4-year plan, be nou believe konman federasyon, letan ou envit dimoun pour partisipe, apre i war son lide pe ganny aplike, mon krwar i santi li pli byen pour dir, be sa osi, mon'n kontribye ladan. Apard ki lekipman, en lot defi pour sa federasyon se fason pour fer plis zenn fiy enterese dan sa spor. Me an zeneral, Msye Mathiot i satisfe ki zot in kapab form en komite pour bann paran, kot sa i a siport zot dan sa demars. Federasyon Foutbol Sesel i annan lentansyon fer sa forum en aktivite anyel. Mon mazinen next year nou a provide statistik kantite zanfan nou'n touse, e menm statistik lo bann physical efficiency test, akoz ou konnen laspe fizik pe degrade dan nou bann zanfan, nou bezwen war akoz sa, e ou konnen foutbol, one of the key factor, ou bezwen dan bon kondisyon fizik. E nou santi kekfwa nou kapab anmenn en pe eleman ladan, en pe devlopman. These are the things ki ou pou war bokou plis konpetisyon pour bann zenn, lo tou diferan nivo. E so, I hope that by the end of next year, letan nou vin la, nou annan en pli bon portre ki egzakteman ki laliny, sa ki nou pe fer, kote i pe anmenn nou. De son kote, Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Msye Elvis Chetty, in donn garanti ki federasyon in bidzete en bon sonm larzan pour kapab finans sa bann diferan progranm ki'n ganny etabli dan sa plan pandan sa prosen 3 an. Sertennman, nou pou envesti par lao 2, 3 milyon roupi dan devlopman zenn, grassroot, avek devlopman bann fiy. Nou lentansyon i akoz premye, nou pe esey redirekte kote foutbol pe ale. Anmenmtan, nou'n rekonnet konmkwa sa i en core pillar of the Seychelles Football Federation. So, i enportan pour nou esey ed bann coaches, ed bann managers dan sa domenn pour esey fer nou devlop plis sa area. Alafen sa rankont ti annan prezantasyon sertifika lapresyasyon pour plizyer lekol ki'n siport e anmenn zot kontribisyon anver grassroots e foutbol pour bann zenn pandan lannen 2019. Touzour avek foutbol, kot konsern konpetisyon knockout bann youth ki'n zwe ozordi. Premye semifinal, i annan lekip Mont Fleuri anba 20 an ki'n bat Bosco anba 20 an par 2 gol lo 0. Antretan, nou vwar bann match ki pou lo progranm demen dan Lig dezyenm divizyon apartir 5 er edmi lo Stad Linite, i annan Real Maldives ki pou rankontre Glacis, tandis ki dan Lig trwazyenm divizyon, demen 6 er diswar lo Stad Popiler, Boileau Boys pou rankontre Bel Air. Ebyen, avek sa pti nouvel enteresan, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.